أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lansonkonke forum number 1, forum number 2. M be ali saama la bii soomandaa la tubaa karoo tili 11 la, bii Mee karoo tili 11 la, bii Araba luŋo la. M be a fo la ali ye ali saama, m be ali kontoŋ na. Moolu bee minnu be ɲiŋ forumoo kono, Professor Saɲaŋ ɲolu ka taa Sirifu Musoo, Badibu Kerewaani, ka taa Jaarika ɲolu, ka taa Kaaɲi ɲolu, aniŋ BJ ɲolu, DJ ɲolu, aniŋ moolu bee. Lansonkonke ko a be ali saama la ka bo Birikama, Daasilaame ɲiŋ soomandaa la, a be a la moo bee kontoŋ na, a be a kanuntewolu kontoŋ na. Mennu ye a loŋ ko i be Gambia, i be diaspora, a be ali kontoŋ na, a be duwaa la Gambia bee, mennu be jaatikendeyaa kono, Ala maa i la jaatikendeyaa yiriwaa la. Mennu be ɲoo kuɲoo koo kono, Ala maa a farila i bulu la i kaŋ. Mennu be lopitaanoo to, Ala maa i muru la naŋ suwo kono niŋ jaatikendeyaa. Mennu maŋ taa jee, Ala kana i samba jee. M be duwaa la Gambia bee, konto Lansonkonke de bii de, m be ali tentu la, m be ali jayi la, m be Gambia le. Haa, bii m be Gambia le. Haa, bari n ka taa dulaa le to, bari m be taama la, moo te n soto noo la ɲiŋ ka tara m be taama la n ka taa dulaa le to, n si wo fo ali ye foloo. M be a fo la ali ye Gambiyankoolu, Lansonkonke ko a be ali tentu la, a be ali jayi la. Foloo, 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 a be a fo la Gambiyankoolu ye ko, oppositionoo la ko, ali ɲanta kafu la ɲoo ma, ali ye ke kiliŋo ti. Oppositionoolu maŋ ɲaŋ na janjaŋ na. Bari duniyaa bee benta Gambia oppositionoolu, wo le ka janjaŋ ka laa ka mansakundaa faasaa, ka opposition doolu kele. Wo mu bankoo la tiɲaa le ti. Aduŋ m be ɲiŋ fo la Gambiyankoolu ye ko Lansonkonke ko a ka meŋ fo teŋ a ko a kuyaata meŋ ye, a diyaata meŋ ye, a be wo le fo la, a maŋ a fo i ye a muta. Meŋ ɲanta ke la, ɲiŋ bankoo moo te a dookuu la Gambiyanoolu koolaa. Hani tubaabukoolu le n sokodoo la, ntolu le be a dookuu la. Ali feeyaa bula bankoo kaŋ, ali ye suuɲaaroolu niŋ tilimbaliyaa niŋ tajiranteyaa bula, ali ye bankoo, ali ye ali ɲaatiliŋ a dookuwo la, ŋa atolu meŋ londi dookuwo la. Because biriŋ ŋa kartoo fayi, n ko i ko, mennu kaɲeeta, i ko itolu le kaɲeeta, ali wuli, ali ye bo feeyaa la, ali ye dookuwo ke Gambia. Wo le ye ali nafaa, ali politikoo bula. Oppositionoolu wolu be politikoo ke la le fo i be a je la meŋ be ke la, bari ruling party, ali wuli, ali ye dookuwo ke, ali ye fata oppositionoolu ma, kaari, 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 media kaari, ali a fo Adama Barrow, Lansonkonke ko, i ye fata media le ma, ite le ko media le mu feŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ bii i ye a je feŋ te i ti, woto meŋ ɲanta ke la bankoo kaŋ a ke. Lansonkonke ko Adama ko meŋ ɲanta ke la a ke. Medialu maŋ ke a ti, medialu ketata, woto, ite meŋ mu president ti, m be Birikama le, i ye wuli i ye dookuwo ke. Ɲiŋ ne Gambia nafaa. Gambia saayiŋ nuŋ to, i ko media wo le ka a tinna kibaaroo ka dii noo. Bari bii niŋ wo media le maŋ ke a ti, woto ite faŋo ye dookuwo ke, moolu be a fo la, Adama be dookuwo la. Bari media bo nooma, i ye bo oppositionoolu nooma, i ye i ɲaatiliŋ banku dookuwo la. Adama koma, mansayaa wo be baŋ na le kuyaa diyaa, m maŋ a loŋ luŋ jumaa le. Bari biriŋ Ala ye i ke mansayaa to, a be a baŋ na le. A ko, كل من عليها فان يبقى ذو الجلال والإكرام. Ala le ye a fo, a ko ate dammaa la mansayaa be labaŋ na. Ate le duŋ dammaa be labaŋ na. Ali si wo loŋ, ali ye a dankeneyaa. Woto m be ali tentu la, n na imaame kundaalu to, n na majilisi kundaalu to, n na sirifu kundaalu to, Diinoo Haydara m be i kontoŋ na. Alhaji Diinoo Haydara m be i kontoŋ na, Ba Kawusu Fofana m be i kontoŋ na. Kambiyankoolu m be ali kontoŋ na. M be moo bee tentu la, m be moo bee jayi la. Alamaa Ala ye kayiroo ke ali ye, Alamaa Ala ye n sutura. Nte Lansonkonke ko, m be Finland le jaŋ ne. Jaŋ ne mu n yaa ti, niŋ m be faa la, n ka a laa daamiŋ, hani i be n faa la. Kana n faa wula de, niŋ i be n faa la, hani n na waatoo siita le ɲiŋ siloo, janniŋ m bi taa i ye n faŋ ŋa daha. Because saayaa te baa la. كل نفس ذائقة الموت. Niilamaa wo niilamaa fo i ye saayaa kunaŋ-kunaŋo nene. Hani mulukul mawtu, a be daa saayaa, meŋ be moolu bee faa la. Luŋ be sii la, a be muru-muru na, a te niyo je la maa la. A te niyo maakaŋo moyi la. Fo ɲoolu bee be stop la. Feŋ wo feŋ niŋ niyo le be a la, a bee be stop la, Ala be a fo la a ye le. A be ɲaadii le? A ko a ye saayaa banta la i ye, ate faŋo taata. Woto, moo wo moo be meŋ ke la, i si a loŋ i ka meŋ ke. I be meŋ ke la, i ka a ke hadamadiŋolu le la. Ala duŋ ko, a la ibuna hadamadiŋolu mu a la marsandiisoolu ti. Niŋ meŋ ko ka tuluu wo la, i ka tuluu faŋo la. N be a fo la ali ye, ala baraka baake, ala baraka baake, ala baraka baake, ala baraka baake Gambiyanoolu. Ala baraka baake diasporankoolu, Keebaa Sabally, i niŋ Fatou Seni Sabally, aniŋ Fiŋilaane moo bee, aniŋ Baa Yaya Siise ɲolu, aniŋ Mami Baajo ɲolu, aniŋ Mama Baro ɲolu, aniŋ Ala Jaabi ɲolu, aniŋ Moodu Baajo ɲolu, Danjaŋ Faati ɲolu, aniŋ Fiŋilaane maaraŋolu bee, aniŋ Angleterre, aniŋ German, aniŋ Sweden, Norway, Denmark, aniŋ baara, Italy, Portugal, America, aniŋ Australia, Canada, Austria, ali bee muumeo, n be ali kontoŋ na diasporankoolu, ali ye a kata Gambia ye. Niŋ meŋ ye ali neŋ, ali kana i danku. Moo morondi ye ali neŋ, niŋ meeta diyaamoo la, na moo suloolu ka balaŋ ne. Wo le ye a tinna nte diyaamu jamfariŋ ke la bii, n be ali kontoŋ na, Alamaa Ala ye kayiroo ke Gambiyankoolu ye, Alamaa Ala ye ali sutura. N be n na dimbaalu kontoŋ na, n be Sati Siise kontoŋ na, aniŋ n na dimbaalu bee, n be Alaaji Kanjura Sonko la family bee kontoŋ na, mennu be ɲoomi la, mennu be ke. N be i bee kontoŋ na. N be ali tentu la, n be ali jayi la, Alamaa Ala ye n niŋ ali so kayiroo la, Alamaa Ala ye n niŋ ali so saabu ɲimmaa la. N be n na dimbaalu bee kontoŋ na, moo wo moo be n koto, n be mennu koto. N be Tankulaari bee kontoŋ na, Tankulaari Baroo Kundaa, aniŋ a kaabiila naanoo bee, n kuluuta jee le to, wuluuta Kaanaa Kundaa le. N be ali kontoŋ na, n be Sandeŋ Kundaa family kontoŋ na, n be Sandeŋ Kundaa family kontoŋ na, n be Siise Kundaa family kontoŋ na, wo le mu jumaa ti, wo le mu Solo Ibrahima Janko Siise ti, Femi Peters, n be wolu bee kontoŋ na, n be Solo Kuruma, Kuruma Kundaa family, n be olu kontoŋ na, n be Diba Kundaa family kontoŋ na, wo le mu Lamin Diba ti, n be Sandeŋ Kundaa aniŋ Kuruma Kundaa, n be bee kontoŋ na, n be Ɲaasi Kundaa bee kontoŋ na, meŋ mu Sinkulu Ɲaasi ti, a la family, n be bee kontoŋ na, n mina jumaa la, n mina Maroŋ Kundaa, Lam Maroŋ ɲolu, n be i la familylu kontoŋ na, n be Keebute Jaafune ɲolu kontoŋ na, i la family Jaafune Kundaa bee, n be kontoŋ na, n be moolu meŋ bee banta ɲiŋ asidaŋ kono, n be bee kontoŋ na, Faa Keebaa Koli Kundaa bee, n be bee kontoŋ na saŋo la, n be moolu bee kontoŋ na saŋo la, moolu mennu ye a loŋ ko i faata UDP ye, Alamaa Ala ye neemoo ke i bee. Meŋ niŋ baramata a kono, n be Sukaye Dahaba ɲolu kontoŋ na, n be moolu bee kontoŋ na, mennu ye a loŋ ko i bataata ɲiŋ kuwolu kono, n be Aja Yamundaw Jaabu kontoŋ na, Aja Sukaye Nakaye ɲolu, n be Aja Yamu Seka ɲolu kontoŋ na, n be moolu bee kontoŋ na mennu ye a loŋ ko itolu le be ɲiŋ bataalu kono, itolu le bulata ɲiŋ bataalu kono, n be kontoŋ na saŋolu la, n be kontoŋ na jaati kendeyaa la, Ala meesoo la jaati kendeyaa la. N be moolu bee kontoŋ na, nte Lansonkoŋ, moo siyaata, wo le ye a tinna n buka moolu bee fo noo, bari bii n be Brikama le, n fanaŋ maŋ ke ko moolu meŋ be korekiriŋ bali, n si a fo Ala ye a baraka, tentoo be a ye, fo ŋa a la tenturoo murundi a kaŋ. N be Aja Binta Sabali kontoŋ na, n be Moodi Sabali kontoŋ na, Aja Ramu Sabali kontoŋ na, sorry, Binta Sabali, ŋa ite too cancel jee, Aja Ramu Sabali, n be kontoŋ na, because Binta Sabali, a maŋ ke n jaw muu ti, bari n niŋ ite party kiliŋ. Wo le ye a tinna Aja Ramu Sabali n be kontoŋ na, Moodi Sabali n be kontoŋ na, n be Kombo, Busumbala ward, n be ali bee kontoŋ na, Lansonkoŋ, n be ali bee kontoŋ na, Kombo muumewo bee, Alamaa Ala ye kayiroo ke n niŋ ali bee, Alamaa Ala ye n niŋ ali so kayiroo la, Alamaa Ala ye kayiroo ke Gambia ye, mennu faata n na kuwolu kono, mennu faata n na keloolu kono, Alamaa Ala ye i la dimbaalu kana. N be Bintu Sanden kontoŋ na, m be Aisata Danfa kontoŋ na, m be moolu bee kontoŋ na mennu ye a loŋ ko i be looriŋ Gambia ye, i be looriŋ bankoo ye, m be Yasin Kaɲiɲolu kontoŋ na, mennu be diaspora, m be diaspora bee kontoŋ na, ndeysaan. N faŋo diŋo, feŋka, maatoo fo noo, n dimma m be kontoŋ na, n dimma Juma Kaɲi le m be a kontoŋ na baake, Alamaa Ala ye ali bee so kayiroo la. Moolu siyaata, m buka i bee too fo noo. Haa, Alamaa Ala ye ali jo kayiroo la. Alamaa Ala ye kayiroo ke ali ye. Alamaa Ala ye ali sutura. M be ali tentu la, m be ali jayi la, ŋa meŋ delete teŋ, dindiŋo le ye n tara diyaamoo kono, moo la na ŋa fenka. Kambiyankoolu a ko a, UDP-nkoolu a ko a, m be ali tentu la. Ali ye a kata, ali ye a kata, Gambia bee ye a kata. Bari ali si a fo Adama ye ko, niŋ i ye a moyi Adama Barrow, Ala niŋ UDP. Adama le ko, niŋ i faa faata, wo Ala la keeroo, bari i faa la koridaa teyo, wo mu ite maarii la dinkuruyaa le ti. Adama le ko, social media, niŋ n wulita n ka wo le ɲininkaa. Adama bii a ko a be social media le kele la, Madi Jobarteh ɲolu. Adama Barrow le ko, Gambia, a be daameŋ, Yaya Jammeh ye a dundi ɲaama, a be a bondi la jee. Bari biriŋ Yaya Jammeh ye meŋ ke Gambia, niŋ ŋa wo soto ate bulu, because banku maŋ jutu Gambia la. Senegal soojaroolu, ɲiŋ ne mu siiɲaa sabanjaŋo ti, i ka naa Gambia diŋolu muta Gambia ka taa i soroŋ Senegal, a buka ke daliili ti. Niŋ i free, i ka i feŋ i ye bula. Ɲinnu ka naa kodi ɲinoo la Gambia. Adama ko a, nte maŋ a fo i ye ko maa si salla kana ke i baadiŋ ti. Bari Gambia ko a, wolu ye i londi jee, i ye makatoo bayi i ye. Niŋ i maŋ makatoo bayi, ɲiŋ m be a fo la de. Luŋ niŋ sotota ko nte Lansong ko mu moo kende baa le ti. Bari bii ko mu moo kuruŋo le ti, mu ɲaamaatoo le ti. M be a fo la ali ye m be Gambia le. Bari m maŋ sabati foloo, m be Brikama. M be a fo la ali ye m be UDP bee kontoŋ na. Hussein Dabo, m be i kontoŋ na, i niŋ i la moolu bee, Aja Mayinduri, m be i kontoŋ na, Aja jumaa leŋ, Aja Mayinduri, m be i kontoŋ na, i niŋ i la family bee. M be ali kontoŋ na Ibrahima Diba ɲolu, m be ali kontoŋ na Karimu Ture ɲolu, m be ali kontoŋ na Nfalan Sonko ɲolu, Joshua, m be ali kontoŋ na Imame Seka Sonko ɲolu, Bakaw, m be ali kontoŋ na ka bo Kunjuru wo ye naki Koyna la, ka bo Kunjuru wo ye naki Katoŋ na, wo ye naki Koyna la, ka bo Koyna wo ye naki Bara Tato Bala la. Lansonko Keeka be ali kontoŋ na, Ala maŋ tiɲaa na kari la, Aja Yama Sane ɲolu Brikama, m be ali tentu la. N dooma Wandifa Sonko ɲolu, m be ali tentu la. I niŋ i la dimbaalu muumewo bee. Aisa Danfa ɲolu, Fa Danfa ɲolu, m be ali kontoŋ na. M be m baamaa kontoŋ na Musumeta, m be i kontoŋ na baake, m be m baamaa kontoŋ na Kadi Ture, Binta Ture, Daranka, m be Binta Drame kontoŋ na, Aja Binta Drame, m be i kontoŋ na Kombo Lameŋ, m be Keba Kinte kontoŋ na, m be UDP la minitaŋolu bee kontoŋ na, m be Kiyantankulaaru bee kontoŋ na, Honorable Umar Masa niŋ Kiyantankulaaru bee, m be Ɲoomi Lameŋ kontoŋ na, Karamoo Umaru niŋ a la moolu bee, m be Opa Ɲoomi bee kontoŋ na. Bari m be ɲiŋ fo la Adama Barrow ye, Lansonko Keyi ko, ite le ko media, wolu ye meŋ nafaa Gambia ye, because wo le ye a tinna i ye campaign noo. Bari bii meŋ niŋ kaloo noo be ka a fo ɲiŋ media kelaa ko a, Adama mansayaa be baŋ na le. Billahi, n kalita Ala la, n faata i be meŋ ke la ŋa a tu jee. Ala be meŋ ke la ŋa wo taa. Tennu, m be wuliyaa baa le fo la i ye Adama, m bi naa ŋa kile la. I si hakiloo tu wuliyaa foolaa meŋ wo merendiŋ nakita i la. A bee be bo la i bala janniŋ i la mansayaa be baŋ na. Because i la mansayaa be baŋ na le. Biriŋ Ala ko, kullu man alayha fanin, yabqa zul jalali wal ikram. A ko feŋ wo feŋ be baŋ na fo ate la mansayaa. I ye a loŋ ite include ta wo to le. N ko, niŋ i ko moo wo moo rondiŋ, m be saatee wo saatee, moo wo moo rondiŋ be baluuriŋ Gambia a ye 18 wo baŋ. Kari wo kari, président kiliŋ. Saayiŋ m be sanji miliyoŋ ke la m maŋ président soto. Sanji miliyoŋ, moo doo la a maŋ futa i la saatewo kono. Woto, hakiloo tambindi. Adama, ɲiŋ kodoo te soto la. I ko la counter kiliŋ 207 million ŋa wo le tara jee. Lansonko la counter to, 100 dollars te jee. 100 dollars niŋ a be jee a be ke la 100 euro. A te tambi la wo. Bari m be baluu la fo ŋa faa. Woto Adama, i ka ɲiŋ kodoo meŋ kafu ɲoo ma, i niŋ i la moolu meŋ ka a fo i ye, i be duŋ na kodi seyindoo to alikiyaama. I be duŋ na julujoo to alikiyaama. Adama, mansa kewo niŋ a ye maraloo ke tili kiliŋ a korekita, a la dimbaa bee, a be moo miliyoŋ dundi la arijana. Bari i ka ali corruption ndi teŋ ne. I ye miliyoŋo suuɲaŋ, i ye neetoo so 500,000 la. I ye a miira i daa te jee, i daa be jee le. Because suuɲaaroo ka diyaa i bulu wo le ɲaama. I ye projectoo dadaa meŋ ye a loŋ ko a maŋ tambi miliyoŋ, i ko miliyoŋ 15. I ye miliyoŋ 5 dii ite la. Miliyoŋ 5 tolu ye wo tara. Miliyoŋ 5 doo, i ye wo ke projectoo ti. Adama, meŋ ka a fo heci, i be nimisandi la. Hey, Adama, nte le fuwaareyaata tubaabu duu bee ti. Bari Fiŋilaani maalaŋolu ɲininkaa jumaa le mu Lansonkoŋ ti, ŋa sadaa daanoo meŋ ke 2016. Adama, i la moolu, i ɲininkaa baŋ mennu be dandaŋo la, mennu ye i baane waatoo, i be dandaŋo la jurumariŋ. Kambiya diŋolu mennu ye i baane koota ke la feŋ ti, nte te nakili la Adama. Because Ala ye meŋ dadaa nte, nte be wo soto la. Ma min dabbatin fil ardi. Adama ko, mennu be i bala nakiri, wolu le ye i baaneŋ, i ye nte baaneŋ. Bari nte niŋ wolu. Bii wolu le be nakiri la, i be bankoo la kodoo kasaara la koteke. I ye kodi kasaara foloo meŋ ke, wo mu domandiŋo le ti, i be meŋ kele la quoi. I maŋ a je ɲiŋ 669 million dollars, a kumoo be tafal tafal la. Media be a fo la teŋ, fenke be a fo la teŋ, auditoolu be a fo la teŋ. Adama ko, ite ye kodoo soto fo a siyaata, ŋa a moyi ko 207 million wo le be i la account kiliŋ ye wo le fo. Lumeŋ ye kumandi, lumeŋ taata nominationoo la. Adama, i ye wo kodoo bo mintoo? Gambia. Hani i ye a bondi naŋ mintoo le, Gambia le taa mu wo kodoo ti. Bari m maŋ bula a nooma. Bari Adama ko, ɲiŋ 669 million, ali a bondi. A dunta ɲaama, ali ye a fo a ye seneyaa. Hey, Lansonkoŋ ko, niŋ ali ye ate kiliŋ faa, wo maŋ Gambia toora, wo fo niŋ atolu toora jahannama. Fo niŋ atolu taa la kita, wo ye a toora. Lansonkoŋ maŋ kuu nafaa Gambia ye, bari niŋ i ye a bondi jee, i ye i faŋ ne tiɲaa moo wo moo. Nte maŋ meŋ ke Gambia ye, hani i maŋ joo a la, Ala be n joo la a la. Because n loota Gambia la saama le kamma. Bari m be Gambia bee tentu la, m be ali jayi la. M be Birikama jaŋ. Bari m be siloo le kaŋ ka taa dulaalu to de. M be a fo la ali ye Gambiyanoolu ye, Lansonkoŋ ko ali ye wuli, ali ye ali la bankoo dookuu. Ali kana Adama jiibee, ali ali la bankoo juubee. Moo kana fo heci, ali banku jiibee. Ali Gambia, ali ŋa Gambia dookuu, wallahi, billahi, tallahi. Niŋ Gambia maŋ ke a ti, hani i keta millionnaire ti, a te i nafaa la. Niŋ Gambia maŋ ke a ti, a maŋ ke feŋ ti, hani i keta millionnaire ti, a te i nafaa la. I ko fuwaaree 99, fankamaa kiliŋ, a ka labaŋ sii la kemoo to le. Fuwaaree 99 aniŋ 9, n ka ɲiŋ moyi n teeri doolu la. Ndeysaan. Ala ye a siimaayaa, a be n na ɲiŋ kumoo moyi la. Fuwaaree 99, fankamaa kiliŋ, a ka labaŋ ke la kemoo ti le, a ka sii kemoo to le. Adama ko a Gambia ka bula fuwaareeyaa meŋ kono, maŋ a loŋ baŋ. Hani meŋ ye biliyoŋolu soto, niŋ Gambia marara kile, a te beteyaa la. Woto ali ŋa ɲaatiliŋ Gambia la, ŋa a dookuu. Ali ŋa ɲaatiliŋ na bankoo la, ŋa a dookuu. Ali ŋa ɲaatiliŋ na bankoo la, Adama. Adama, konkoo le be Gambia. Marsewo tiɲaata, lopitaanoolu tiɲaata, siloolu tiɲaata, jiyo mankita, kuraŋo maŋ soto. Adama, i ko be n ke la ɲaadii le? I be nooma i te tooɲaa fo la jee, i niŋ tooɲaa le naata Gambia ka ke Gambia ye tooɲaa ti, kankuŋ ŋa seneyaa. Bari i ye potoo meŋ le, i be noondi la. Mennu be dandaŋ, i ye meŋ ke Yaya Jammeh la, wo le be Saŋara le taa. Yaya Jammeh ko a, Yaya Jammeh moo buka tuluŋ Gambiyanoolu la de. Ate le be a diyaa la, meŋ diyaata a ye a ke. Bari moo te a ke la moo la. Gambia, Adama, ŋa a moyi ko kunuŋ, kunuŋ ŋa a moyi ko Senegaloolu la militeeroolu, kunuŋ ŋa a moyi news to. Wo le naata Gambia, i ko i ye Gambia diŋo le muta, i ye a samba, ɲiŋ ne mu siiɲaa sabanjaŋo ti. Ka Gambia diŋo muta n koto, ka a samba ka jutu Gambia army la, ka jutu Gambia security la, ka jutu Gambia moo bee la, Gambiyankoolu la ali be siiriŋ. Gambia mansakundaa, Gambia la interior, Gambia la defend, Gambia la inspector general. Ali be siiriŋ, ali ɲaa be a la. Aduŋ, ali be inspector general yaa meŋ na, luŋ be sii la ali be bo la jee le. Ali niŋ too kendoo le ɲanta bo la jee. Atolu meŋ be interior yaa la, Luŋ be sii la ali be bo la jee le, ali niŋ too kendoolu be bo jee. Atolu meŋ be defense, luŋ be sii la ali be bo la jee, ali niŋ too kendoolu ɲanta bo la. Moo wo moo niŋ meŋ bota jee, m be wo le fo la. Aduŋ n si a fo ali ye ko Adama ko, i niŋ i la moolu ye fata UDP ma. Adama, dookuwo be i bulu meŋ siyaata UDP la kuwo ti. Adama, muŋ ne ye a tinna i te fata la UDP ma? Muŋ ne ye a tinna i te fata la Hussein Dabo ma? Adama, ite le loota jee ko Hussein Dabo mu wufaa le ti. Ite le loota jee ko i si kuwo bee ke noo le, bari Ala kalaa i te kuu ke noo la. I ko Gambiyankoolu a ko, i ko faa la faa, wo mu Ala la keeroo le ti. Bari i faa la koo daate, wo mu Umaari la dinkuruŋyaa le ti. M be ɲiŋ bee lamoyi la. I ko, niŋ ali finta ali ka a fo le social media ko muŋ ne. Bii i ko i be dictateyaa ke la wo le to, Adama ko. I ko i be Gambia le mara la dictator ruling a ko. I foɲo. Those time is over. It's past and gone. Those time is past and gone. Adama ko, n ko i ye Dabo kiiti laa ali la kuwo to. I ye a fo marchandise business laalu ye ko, ali businessoo ke bankoo kaŋ. Marsewoolu tiɲaata, lopitaanoolu tiɲaata, siloolu tiɲaata, jiyalu tiɲaata, kuraŋo maŋ soto, Adama. M be jaŋ meŋ to, nayiŋ buŋ kono jaŋ, Brikama jaŋ. Nayiŋ buŋ kono kuraŋo faata ko siiɲaa luulu kabiriŋ ŋa laa. More than five times. Adama ko, n na bankoo bulaa nooma, i ye a dookuu, mennu ka a fo i ye dookuu, i maŋ dookuu ke. Adama, ite maŋ feŋ project le de fayi. Project o 5 years, m be 6 years kono. I be mistake le meŋ ke. Yaya Jammeh biriŋ a naata ɲiŋ bankoo kaŋ, a naata dookuwo le. A ye dookuwo dati, a ye dookuwo dati. I ko a ye niŋ i maŋ moolu feete koreki la, moo faa si kundi sii moo ma. I ye wo le dati. I ko Madi Jobarteh, wo le pareeta bankoo jani na, ite Adama le be bankoo jani kuwo to. Lansonkoncee ko. I ko Madi Jobarteh ɲolu meŋ mu moo kendoo ti, i ka diyaamoo fo ko duniyaa ka a moyi. Lansonkoncee ɲolu meŋ mu moo kendoo ti, moolu ye m baa neŋ, i ye m faa neŋ, bii ko ntolu le moo kuruŋo ti, i ko nte ɲaa le maata. N ka wo le moyi i la moolu la sanji kiliŋ ko. Bari wo maŋ nte dewu. Nte ŋa a loŋ ne Ala ye meŋ fo, a ko, فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Moo wo moo ye moolu domo, feŋo fanaŋ niilamaa wo niilamaa, i ye moolu la feŋo taa, i maŋ a dii i la, a dooyaata ko jaajee kesoo, i be a seendi la le. Wo to Adama ko, Ala ye kuu ke i ye, a ye a ke ali moo saba le ye Gambia. Ala ye kuu ke i ye, a ye a ke ali moo saba le ti Gambia. Ka ke president ti, Sir Dawda Kairaba Jawara. Ka ke president ti, Yaya Jammeh. Ka ke president ti, Adama Barrow. Aduŋ a be ke la moo naaninjaŋo ti moolu ɲaa la jaŋ. Wo te baayi la, wo to ite be waatoo meŋ kono wo dookuu. Jawara ye meŋ ke n ka wo le fo. Yaya Jammeh ye meŋ fo n ka wo le fo. Bari mennu be i daa la, i be bankoo la kodoo tiɲaa la, i be bankoo moolu dundi la ɲoo la. I ye Yaya Jammeh bula problemoo kono, ɲiŋ moo kende baa ka taŋ. A fele a be siiriŋ duniyaa kono, fo dii moo le ka lafi wo la. Nte Lansonko le ka diyaamu i ye. I ko nte daa le siyaata, bari nte daa be siyaa la fo ŋa faa. Moo te duniyaa kono meŋ be a fo la lanka wuliyaa le fo n ye jaŋ. Lanka, biriŋ ŋa taamoo dati 1973 fo bii somandaa fiŋilaa ne. Labanta wo le to, wo le mu n na journey ti, n te taa dulaa to koteke fo niŋ n taata liifoo la. Aniŋ Gambia. Bii m be Gambia le. Bii somandaa m be Gambia le. Mennu ka a fo i ye Lansonko nte ndiŋ, Lansonko, nte le mu i baadiŋo ti. Nte le ye i kanu. Nte le faata i ye. Moolu ye nte le baa neŋ, sanji jelu be m baa neŋ. Biriŋ Adama Barrow ite maŋ a miira i be ke la president ti. I ye m baa neŋ puru Gambia la saama. Fo luŋ meŋ i keta president. I ye a kalamuta, i maŋ je, anduŋ i tanta je le i ɲaa la. Because muŋ ne keta, nte te taa Gambia mansakundaa ka a fo ali m maakoyi. Nte te dookuwo ke la duniyaa kono koteke n jaatoo la. Meŋ mu ɲiŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti. Niŋ ŋa feŋ soto noo, ŋa moolu tambi, meŋ na paasoo maŋ kita, niŋ m be siloo kaŋ, n ye la kodi te nte buloo kono, butuutoo te n bulu. Niŋ meŋ ye a miira, hani dalasoo te laariŋ n ye banki. Koridaa ŋa wo soto laadila n niŋ n diŋolu, maani bootoo meŋ tubaaboolu ka n juwa la kodoo la, m be wo saŋ na i ye. Bari Adama ye hakkiloo tu Gambia to. Adama Barrow a ko, mennu ka a fo i ye Madi Jobarteh ɲiŋ, mennu diyaamuta, i naata naa Madi Jobarteh la kumoo ko i ye a teŋ. Wo le mu jawoo ti. Jumaa le mu wo ti? Jumaa le mu ite jawoo ti? Mennu ko te siyaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Samsudeen Sarr, a be Gambia bii, fo a taata le fo a be jaŋ bee. Samsudeen Sarr meŋ ye ite, i ko be i faa la. Fo i niŋ Adama Barrow, Yaya Jammeh faŋo naata kuyee borita. Wo Samsudeen Sarr, Madi Jobarteh ye wo le kumandi, a ko a ye faŋ niŋ i benta ɲiŋ platform. Wo Samsudeen Sarr, wo le naata jaŋ, wo le naata ka a fo i ye ko Madi Jobarteh ke naŋ kata, nte le ka a fo Lansonkoncee. Hey, Samsudeen Sarr, ali ye meŋ ke Gambia ŋa a kalamuta. Atolu Gambia former jongleurs, atolu Gambia former ruling party, ali ye meŋ ke Gambia, ali tenkuŋ. Ali tenkuŋ de. Atolu le Yaya Jammeh bula mistake o kono, Yaya Jammeh mu moo kende baa le ti. Aduŋ Yaya Jammeh ye dookuwo pulandi, bari ali ye Gambia dundi ɲoo to. Haa, ɲiŋ taa, wo ka ɲiŋ taa, wo ka ɲiŋ taa, wo ka, i ye a dati, i ka a fo i ye heeci, i ka a fo i ye heeci. Gambiyankoolu, m be a fo la ali ye ko, oppositionolu muruta ali kaŋ, ali ke kiliŋo ti. Gambiyankoolu, m be a fo la ali ye ko, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, ŋa faniyaa bula, ŋa Gambia dookuu. Wallahi, kaari barakata, kaari beteyaata, kaari ka ɲiŋ ke, niŋ ŋa be a ke, i ka a loŋ ne. Bari m be meŋ fo la ali ye ko, m maŋ a fo ali ye a ke Lansonkoŋ Cey ye. Nte maŋ a fo ali ye a ke Sonko kundaa ye, m maŋ a fo ali ye a ke Siise kundaa ye, m maŋ a fo ali ye a ke Baro kundaa ye, m maŋ a fo ali ye a ke Njaay kundaa ye, m maŋ a fo ali ye a ke Taali kundaa, m maŋ a fo ali ye a fo Suware kundaa niŋ Cinta kundaa. Bari n ko, ali ŋa a ke Gambia ye, ŋa sii ŋa bankoo dookuu. Wallahi, billahi, tallahi, ali ka ɲiŋ meŋ bee suuɲaŋ, ali be a seyindi la. Ali ye ɲiŋ meŋ bee suuɲaŋ, ali be a seyindi la. Aduŋ niŋ Gambia maŋ dadaa, moo kunciliŋ te dadaa la Gambia. Nte le ka a fo ali ye. Nte maŋ a fo n lafita kodi la ali bulu. M maŋ a fo n lafita dookuu la ali bulu. N ko, ali ye Gambia dookuu, Adama niŋ i la moolu. Mennu be wureŋ noo, be kumoolu fo la, Adama moo kendoolu katandi i faŋ ne ye dookuwo ke. Niŋ i maŋ a ke, i te dookuu la, Gambia te dookuu la. Aduŋ Adama ko, i la mansayaa be baŋ na le, i si wo baŋ dulaa juubee. Nte Lansonkoŋ Cey le ka diyaamu. Adama Barrow, n ko, i la mansayaa be baŋ na le, a kuyaata, a diyaata, a be baŋ na le. Adama, woto, mennu be i bala i be tiɲaaroo ke la, i bondi i bala, i ye Gambia dookuu. Adama, ɲiŋ ye ke jee ɲiŋ ne kamma i ye Gambia dookuu. Biriŋ i ye Ousainou Darboe muta a niŋ a la kurupoo, i ko tombondiroo, i ye ite le tomboŋ. Ala ye ite le ke a ti, Adama, duniyaa bulu kondiŋo tiliŋ, i ko ite le be tomboŋ na. Moolu faata i ye, moolu borita i ye, moolu ye kuwo bee ke i ye. Wo moo mennu ye i baa neŋ, i ye Lansonkoŋ Cey baa neŋ, i ye a faa neŋ, bii niŋ wo le be dendinkoo la, i te succeed la. Adama, niŋ i maŋ falindiroo ke a kuwa, i maŋ Gambia bo tafal tafaloo kono, Adama, luŋ be sii la i be a regret la. I be i bulu kondiŋo poti la. Muŋ ne ye a tinna m maŋ ɲiŋ moolu bayi bayi? Aduŋ ŋa a fo i ye naŋ ko, m maŋ lafi feŋ ne i bulu, Adama. Wallahi, billahi, tallahi, m maŋ lafi i ye m maakoyi. Duniyaa be nte le foota bee ti. Bari sotoo la, bari nte, n dankeneyaata ko Ala, a be n faa la le, aduŋ a be kontoŋo niŋ siimaŋo dii n na le janniŋ m be faa la niŋ n na dimbaalu. Woto Adama ko, biriŋ Lumeeta keta mansa ti fo 24 hours o i ye tara State House, a ko, hani i bota jee i maŋ nimisa. Niŋ i ko Gambia diŋ wo diŋ 1 month, Gambia diŋ wo diŋ 1 month i ye ke president ti, wo i ye ke sefoo ti. Wallahi, billahi, tallahi, a be sanji 100 sii la le, saatewo doolu maŋ, seefoyaa maŋ duŋ jee, presidentyaa maŋ duŋ jee. Because saatewo moo le siyaata, moo million niŋ feŋ. Kari million. Moo million 2, kari million 2. Mennu ka karitewo fayi. Adama ko, luŋ wo luŋ moolu ka meŋ de ka etinoo baŋ. Woto Adama, m be a fo la i ye, mennu ka i neenee, ka a fo i ye ko meŋ diyaata i ye, i ye a ke. Wallahi, billahi, tallahi, Lansonkoŋ Cey le ka a fo. Fo a be n tara la baluuriŋ baŋ, fo a be a tara la n faata baŋ. Bari i be a fo la ko wallahi, had I known. Nte le ka a fo i ye. Nte Lansonkoŋ Cey le ka a fo i ye, n fele Birikama jaŋ. Haa, n ko, wuli i ye dookuwo ke, i ye i daa bo i la kuu to, ite le taa mu Gambia ti, you are a owner of the Gambia because you are a president of the Republic of the Gambia. A kuyaata meŋ ye, a diyaata meŋ ye, bii ite le mu. Woto a kuyaata meŋ ye, a diyaata meŋ ye, a ɲanta a fo la i ye ne i ye dookuwo ke. Nte le be a fo la i ye. Nte le si a fo i ye. Mennu ka duudaa la, i be i la bankoo la kodoo suuɲaa la, luŋ be sii la i be a regret la. Nte le ye a fo i ye. Niŋ ŋa baa ita n je la, Irish be daa la mufa. Adama ko, n ko i ye wuli i ye i daa bo i la kuu to, i ye a fo i ye ko, n niŋ ali te ke la kiliŋ ti niŋ bankoo maŋ dookuu. Wallahi ite Adama, niŋ i wulita i ye i kuŋo firiŋ, i ye dookuwo ke, i ye i ɲaatiliŋ moolu la business o la, i ko, ali business o londa ɲaama. I ye i daa bo kuu koteŋ to, i ye i daa bo kiitiyolu kono, i ye i daa bo judiciary la. Adama, Gambia bi taa, bari billahi, wallahi, tallahi, i ka ɲiŋ moolu meŋ ke baake, i be miŋ kolee la, duniyaa to moo te a fo la i ye, janniŋ duniyaa be baŋ na, moo te a fo la i ye.